Mathais tshooj 22. Vaj ntxwv yuav nyab rau nws tus tub. Yexus hais dua ob peb zaj lus piv txwv rau sawv daws mloog hais tias, Ntuj Ceeb tsheej piv ib yam li ib tug vaj ntxwv yuav nyab rau nws tus tub thiab noj tshoob. Vaj ntxwv txawm txib nws cov tub txib mus hu cov qhua uas nws twb caw lawm kom tuaj nrog nws noj tshoob, tiam sis tsis muaj leej twg tuaj li. Nws thiaj txib dua ib pab tub txib mus hais rau cov qhua uas nws twb caw lawm hais tias, Kuv rooj tshoob kuv twb npaj txhij lawm, kuv tej sam nyuj thiab kuv tej me nyuam nyuj rog rog kuv twb tua thiab ua siav tas lawm, nej cia li tuaj noj. Tiam sis cov qhua ntawd tsis muaj leej twg quav ntsej li, nyias txawm mus ua nyias hauj lwm tas lawm. Tus mus ua teb los muaj, tus mus ua luam los muaj. Dua li tej tseem ntes cov tub txib ntawd, muab lawv ntaus thiab muab tua pov tseg. Vaj ntxwv chim heev, nws txawm txhij nws cov tub rog mus muab cov neeg tua neeg ntawd tua pov tseg thiab muab lawv lub nroog hlawv tas huv tib si. Vaj ntxwv txawm hu nws cov tub txib los thiab hais rau lawv hais tias, Kuv rooj tshoob kuv twb npaj txhij lawm, tiam sis cov neeg uas kuv caw ntawd, lawv tsis tsim nyog tuaj noj. Nej cia li mus rau tom tej kev loj, nej ntsib leej twg los hu kom lawv cia li tuaj noj kuv rooj tshoob no. Ces cov tub txib txawm tawm mus rau tom tej kev, tej neeg uas lawv ntsib, tsis hais tus zoo tus phem los lawv hu kom tuaj huv tib si, sawv daws tuaj nyob puv nkaus vaj ntxwv tsev. Thaum vaj ntxwv los saib cov qhua uas tuaj, nws pom ib tug txiv neej uas hnav ris tsho tsis phim rooj tshoob. Vaj ntxwv nug hais tias, Phooj ywg, koj twb tsis hnav cev ris tsho ua tshoob, ua li cas koj ho tuaj hauv no? Tiam sis tus ntawd hais tsis tau ib los li. Vaj ntxwv txawm hais rau vaj ntxwv cov tub txib hais tias, Nej cia li muab tus ntawd pav tes pav taw thiab muab nws pov rau sab nraud qhov uas tsaus ntuj nti, nyob qhov ntawd nws yuav quaj qw tom hniav qawv. Yexus xaus lus hais tias, Cov neeg uas tau hu lawv muaj coob, tiam sis cov uas xaiv tau muaj tsawg. Them se rau Xixas puas txhaum. Cov Falixais txawm tawm mus sab laj hais tias lawv yuav nug li cas Yexus thiaj hais txhaum. Lawv txib lawv cov thawj qee leej thiab Helauj cov qee leej tuaj cuag Yexus thiab nug hais tias, Xib hwb, peb paub hais tias koj yog tus ncaj ncees thiab qhia Vajtswv txoj lus tseeb rau neeg. Koj tsis xaiv leej twg ntsej muag li, txawm yog lawv yuav nyiam thiab tsis nyiam los xij, koj qhia rau peb saib koj xav li cas. Yog peb them se rau Xixas puas txhaum, peb txoj kev cai los tsis txhaum? Yexus twb paub lawv lub siab xav phem lawm, nws thiaj hais rau lawv hais tias, Cov niag neeg ntsej muag ncaj siab nkhaus, nej tuaj sim kuv ua dab tsi? Cia li muab lub nyiaj uas yuav coj mus them se ntawd los rau kuv saib. Lawv txawm muab lub nyiaj rau Yexus. Yexus nug lawv hais tias, Lub ntsej muag thiab lub npe uas sau rau ntawm lub nyiaj no yog leej twg lub? Lawv teb hais tias, Yog Xixas lub. Yexus hais rau lawv hais tias, Yam uas yog Xixas li, cia li muab rau Xixas, thiab yam uas yog Vajtswv li, cia li muab rau Vajtswv. Thaum lawv hnov li ntawd, lawv xav tsis thoob li, ces lawv txawm tso Yexus tseg thiab khiav lawm. Nug txog cov neeg uas tuag sawv rov qab los. Tib hnub ntawd cov Xadukais qee leej tuaj cuag Yexus. Lawv yog cov uas tsis ntseeg hais tias neeg yuav sawv hauv qhov tuag rov qab los. Lawv nug Yexus hais tias, Xib hwb, Mauxes hais tias yog tus txiv tuag thaum nws tus poj niam tsis tau muaj me nyuam, nws tus kwv yuav tsum yuav tus niam tij, tus tij laug thiaj muaj xeeb ntxwv. Yav tas los hauv peb lub zos no muaj xya leej kwv tij. Tus tij laug yuav poj niam tiam sis tseem tsis tau muaj me nyuam, nws txawm tuag lawm, tso tus poj niam rau tus kwv yuav. Thaum tseem tsis tau muaj me nyuam, tus kwv txawm tuag lawm thiab. Tus kwv peb mus txog tus kwv xya, lawv puav leej ua ib yam nkaus li ntawd, thiab lawv tuag tas huv tib si. Thaum kawg los tus poj niam ntawd tuag lawm thiab. Yog li ntawd, hnub uas cov neeg tuag sawv rov qab los, tus poj niam ntawd yuav yog tus twg tus poj niam? Rau qhov lawv puav leej tau yuav nws huv tib si lawm. Yexus teb lawv hais tias, Nej xav yuam kev lawm, rau qhov nej tsis to taub Vajtswv txoj lus thiab tsis paub Vajtswv lub hwj chim. Thaum cov neeg uas tuag lawm sawv rov qab los, lawv yuav zoo ib yam li cov tim tswv uas nyob saum ntuj ceeb tsheej. Lawv tsis yuav poj niam tsis yuav txiv lawm. Nej tsis tau nyeem zaj uas Vajtswv tsa cov neeg tuag sawv rov qab los los? Vajtswv twb qhia rau nej lawm hais tias, Kuv yog Anplaham tus Vajtswv, Ixaj tus Vajtswv thiab Yakhauj tus Vajtswv. Vajtswv tsis yog cov neeg tuag tus Vajtswv, tiam sis yog cov neeg ciaj tus Vajtswv. Thaum cov neeg coob coob hnov tej uas Yexus qhia ntawd, lawv xav tsis thoob li. Nqi kev cai uas tseem ceeb dua ntais. Thaum cov Falixais hnov hais tias cov Xadukais tsis muaj lus teb tau Yexus li, lawv txawm tuaj ua ke sab laj. Muaj ib tug xwb qhia Vajtswv txoj kev cai uas nyob hauv lawv pab ntawd, nws xaub Yexus hais tias, Xib hwb, Vajtswv txoj kev cai nqi twg yog nqi uas tseem ceeb dua ntais huv tib si? Yexus teb hais tias, Hlub tus Tswv uas yog nej tus Vajtswv kom kawg siab kawg ntsws, kawg plab kawg plawv thiab kawg nej lub dag lub zog. Nqi no thiaj yog nqi uas tseem ceeb dua ntais, thiab nqi ob uas tseem ceeb hais li no hais tias, Hlub koj tej kwv tij zej zog ib yam li koj hlub koj lub cev. Mauxes txoj kev cai thiab cov cev Vajtswv lus tej lus qhia puav leej nyob tag nrho hauv ob nqi no. Hais txog tus Mexiyas yog leej twg tus tub. Thaum cov Falixais tab tom sab laj ua ke, Yexus nug lawv hais tias, Nej xav li cas txog tus Mexiyas? Nws yog leej twg tus tub? Lawv teb hais tias, Nws yog Daviv tus tub. Yexus rov nug lawv hais tias, Yog li cas Vaj Ntsujplig tshoov Daviv siab kom Daviv hu nws hais tias tus Tswv? Daviv hais tias, Tus Tswv hais rau kuv tus Tswv hais tias, Koj cia li los zaum ntawm kuv sab xis mus txog thaum kuv muab koj cov yeeb ncuab los rau koj tsuj. Daviv twb hu nws hais tias tus Tswv, yuav ua li cas hais tau tias tus Mexiyas yog Daviv tus tub? Tsis muaj leej twg teb tau Yexus ib los li. Txij li hnub ntawd los tsis muaj leej twg kam nug Yexus li lawm. Mathais tshooj 23. Yexus qhia kom tsis txhob ua li cov xib hwb qhia Vajtswv txoj kev cai thiab cov Falixais. Tom qab ntawd Yexus hais rau cov neeg coob coob thiab cov thwj tim hais tias, Cov xib hwb uas qhia Vajtswv txoj kev cai thiab cov Falixais yog cov uas muaj cuab kav txhais Mauxes txoj kev cai. Yog li ntawd nej yuav tsum mloog lawv lus thiab ua raws li tej lus uas lawv qhia, tiam sis tsis txhob xyaum ua raws li lawv ua, rau qhov lawv tsis ua raws li lawv qhia. Lawv muab tej nra hnyav los nog rau sawv daws ris, tiam sis lawv twb tsis kam cev lawv tus ntiv tes mus pab thiab tej nra ntawd li. Lawv ua yam twg lawv xav ua kom sawv daws qhuas lawv xwb. Lawv xaws tej lub hnab me me ntim Vajtswv txoj lus muab pav rau ntawm lawv hauv pliaj thiab ntawm lawv tej caj npab. Lawv hnav tej tsho ntev ntev uas ntxhoo kab lws. Thaum muaj rooj noj rooj haus thiab thaum lawv mus rau hauv tej tsev sab laj, lawv mus xaiv zaum lub chaw zoo xwb. Thaum lawv mus tom tej khw, lawv nyiam kom sawv daws hwm lawv thiab hu lawv hais tias xib hwb. Tsis txhob cia leej twg hu nej hais tias xib hwb, rau qhov nej sawv daws puav leej yog kwv tij huv tib si, thiab nej tsuas muaj tib tug xib hwb xwb. Cov neeg uas nyob hauv ntiaj teb no, nej tsis txhob hu leej twg hais tias txiv, rau qhov nej tsuas muaj tib leeg txiv, tus uas nyob saum ntuj ceeb tsheej xwb. Thiab tsis txhob cia leej twg hu nej hais tias tus Tswv, rau qhov nej tsuas muaj tib tug Tswv uas yog tus Mexiyas xwb. Nej cov leej twg xav ua tus hlob, tus ntawd yuav tsum ua nej sawv daws qhev. Tus uas tsa hwj chim, Vajtswv yuav txo tus ntawd lub hwj chim, thiab tus uas txo hwj chim, Vajtswv yuav tsav tus ntawd lub hwj chim. Cov neeg ntsej muag ncaj siab nkhaus. Cov xib hwb uas qhia Vajtswv txoj kev cai thiab cov Falixais uas ntsej muag ncaj siab nkhaus, nej yuav raug kev puas tsuaj, rau qhov nej kaw qhov rooj tsis pub leej twg mus ntuj ceeb tsheej. Txawm yog nej los nej twb tsis mus hauv, thiab cov uas xav mus los nej tseem txwv tsis pub lawv mus. Cov xib hwb qhia Vajtswv txoj kev cai thiab cov Falixais uas ntsej muag ncaj siab nkhaus, nej yuav raug kev puas tsuaj. Nej txeeb cov poj ntsuam tej vaj tse los ua nej tug, thiab ua txuj thov Vajtswv ntev ntev kom sawv daws qhuas nej. Vim li ntawd nej yuav raug txim hnyav dua sawv daws. Cov xib hwb uas qhia Vajtswv txoj kev cai thiab cov Falixais uas ntsej muag ncaj siab nkhaus, nej yuav raug kev puas tsuaj. Nej caij nkoj hla dej hiav txwv mus thoob teb chaws nrhiav kom tau ib tug los coj nej txoj kev cai, tiam sis thaum nej nrhiav tau lawm, nej ua rau tus ntawd tsim nyog poob rau hauv ntuj tawg tshaj nej ob npaug. Cov neeg dig muag uas coj lwm tus kev, nej yuav raug kev puas tsuaj. Nej qhia hais tias yog leej twg tuav txog lub tuam tsev cog lus, yog nws tsis ua raws li nws cog lus los tau. Tiam sis yog nws tuav txog tej nyiaj kub uas nyob hauv lub tuam tsev cog lus, nws yuav tsum ua raws li nws tau cog lus tseg lawm. Cov neeg dig muag uas ruam, yam twg tseem ceeb dua, tej kub lossis lub tuam tsev uas ua rau tej kub ntawd tseem ceeb? Thiab nej tseem qhia hais tias yog leej twg tuav txog tej thaj fij cog lus, nws tsis ua raws li nws cog lus los tau. Tiam sis yog nws tuav txog tej khoom fij uas nyob saum lub thaj cog lus, nws yuav tsum ua raws li nws tau cog lus lawm. Cov neeg dig muag, yam twg tseem ceeb dua, tej khoom fij uas nyob saum lub thaj lossis lub thaj uas ua rau tej khoom ntawd muaj nqis? Yog li ntawd, thaum leej twg tuav txog lub thaj fij uas ua rau tej khoom uas fij rau Vajtswv, yog nws tuav txog lub thaj thiab cov khoom fij uas nyob saum lub thaj huv tib si. Thiab thaum leej twg tuav txog lub tuam tsev cog lus, ces yog tuav txog lub tuam tsev thiab tus Vajtswv uas nyob hauv lub tuam tsev ntawd cog lus. Thiab thaum leej twg tuav txog lub ntuj cog lus, ces yog nws tuav txog lub zim txwv thiab tus uas nyob saum lub zim txwv ntawd cog lus. Cov xib hwb uas qhia Vajtswv txoj kev cai thiab cov Falixais uas ntsej muag ncaj siab nkhaus, nej yuav raug kev puas tsuaj. Nej muab tej txuj lom tsis hais pum hub, zaub txhwb thiab xyab txob ib feem kaum rau Vajtswv, tiam sis nej tsis ua raws li tej lus tseem ceeb uas Vajtswv txoj kev cai qhia kom neeg ua ncaj ncees, muaj kev hlub thiab ua lub siab ncaj. Tsim nyog nej ua raws li tej lus qhia no, thiab tsis txhob tso lwm nqi tseg. Cov neeg dig muag uas coj lwm tus kev, tus yoov poob rau hauv cov dej uas nej yuav haus, nej tseem muab lim huv tib si, tiam sis nej twb nqos ib tug ntxhuav lawm nej tsis paub. Cov xib hwb uas qhia Vajtswv txoj kev cai thiab cov Falixais uas ntsej muag ncaj siab nkhaus, nej yuav raug kev puas tsuaj. Nej ib txwm ntxuav tais ntxuav khob sab nraud kom huv huv, tiam sis sab hauv puv nkaus tej kev phem kev qias thiab siab hlob. Cov Falixais uas dig muag, yog nej xub ntxuav tais ntxuav khob sab hauv kom huv lawm, ces sab nraud yeej yuav huv thiab. Cov xib hwb uas qhia Vajtswv txoj kev cai thiab cov Falixais uas ntsej muag ncaj siab nkhaus, nej yuav raug kev puas tsuaj. Nej zoo ib yam li lub ntxa uas pleev hmoov sib sab nraud dawb paug, tiam sis sab hauv puv nkaus pob txha neeg tuag thiab tsw lwj ntxiag xwb. Nej zoo ib yam nkaus li ntawd, sawv daws saib sab nraud, sawv daws xav hais tias nej yog neeg zoo, tiam sis nej yog neeg ntsej muag ncaj siab nkhaus thiab ua txhaum. Cov xib hwb uas qhia Vajtswv txoj kev cai thiab cov Falixais uas ntsej muag ncaj siab nkhaus, nej yuav raug kev puas tsuaj. Nej txhim cov cev Vajtswv lus tej ntxa zoo nkauj heev thiab ua rau tej pej thuam uas neeg puab nco txog cov neeg ncaj ncees thaum ub kom zoo nkauj, thiab nej hais tias, yog peb nyob tiam uas peb cov yawg koob nyob, peb yuav tsis nrog lawv tua cov cev Vajtswv lus. Nej hais li ntawd kuj yog nej lees hais tias nej yog cov uas tua cov cev Vajtswv lus ntawd cov xeeb ntxwv ntag. Yog li ntawd nej cia li ua tej uas nej cov yawg koob tau ua lawm kom tiav. Cov niag nab thiab nab cov me nyuam, nej xav hais tias nej yuav tsis raug txiav txim thiab yuav tsis poob mus rau hauv ntuj tawg no los? Kuv qhia tseeb rau nej hais tias, kuv yuav txib cov uas cev Vajtswv lus, cov neeg muaj tswv yim thiab ib co xib hwb tuaj qhia nej. Nej yuav muab qee leej tua pov tseg, muab qee leej ntsia rau saum ntoo khaub lig, muab qee leej nplawm hauv tej tsev sab laj thiab ntiab lawv khiav ib lub nroog mus rau ib lub nroog. Vim li ntawd nej yuav tau ris cov neeg uas tua cov tsis tau ua txhaum lub txim, txij thaum Anpees tus uas tsis muaj txim raug tua los txog thaum nej tua Npelekhiyas tus tub Xakhaliyas ntawm lub Tuamtsev thiab lub thaj fij kis nruab nrab. Kuv qhia tseeb rau nej hais tias, cov neeg tiam no yuav tau ris cov neeg uas tua neeg ntawd lub txim huv tib si. Yexus hlub cov neeg uas nyob hauv Yeluxalees. Yeluxalees, Yeluxalees, koj muab cov uas cev Vajtswv lus tua pov tseg, koj muab pob zeb ntaus cov tub txib uas Vajtswv txib los qhia koj. Muaj ntau zaus kuv twb yuav muab koj cov pej xeem los puag ib yam li tus poj qaib cuab nws cov me nyuam los puag rau hauv nws ob sab qab tis, tiam sis koj tsis cia kuv ua li ntawd. Nim no koj lub Tuamtsev yuav raug muab tso tseg nyob qhuav nquas cia. Kuv qhia rau koj hais tias txij no mus koj yuav tsis pom kuv mus txog hnub uas koj hais tias, thov Vajtswv foom koob hmoov rau tus uas Vajtswv txib los.